tru lobi e nanga mi so. Tru lobi de na firi, baby. San gro poti ini mi ati. Ala mi fertrow nanga firi. Kon de ini un vanu, baby. Wanten mi ben krei suku tru lobi. Ma mi ati broko someni leisi tu. Mi srefi mi broko someni nati, baby. So nee, mi no perfect, ma yu e vervul mi nanga yu lobi. Bararam, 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 bararam. Ai, bika lim kon miti yu, opo mi go so haya. Mi beni kowru, ma yu waran mi nanga yu faya. Lasi mi ben lobi, ma yu wini mi ati baka. Ooh, baby, yu faya. Mi hori yu lobi steifi, mi no e prati nanga trawan. Mi e tan yu kon, mi baby, e tan mi Yasmina. Yu a fu mi, èn mi a fu yu, dan na so a mus tan. Bika sani a switi so. Enke te yu de a mi sei. Sani a lekker moso. Hey, yu feigeti a sowtu fu yu? O, a ben kai no? Eeye, mi si a doti na ape. O, mi á be luku, piimisi fi i, gaantangi fi i ye. O, gensa. Nesto. G-Boy Nesto. A fotograaf. Mi sabi, mi abi yu a Facebook toch. Mi e luku den foto fi i. Echte? Mi nái taki fu toch. No man, mi lobi sama sa e taki fu, a so mi de tu. Den foto fi i de moi ye. Gaantangi fi i. Mi moo lobi den uman sama shoot. Na howpu yu fii wan fasi fu di mi o taki a sani ya ye, ma yu luku moi a den foto fi i. So, a den foto wawan? No, a ná dati mi e bedoel. No, a wan grap, a wan grap. Gaantangi fi i. So, mi o aksi ete wan sani. Eeye? Kande efu mi sabi wan sama. Oké. Den wani kon du wan fotoshoot. Dus yu sabi wan sama di wani du wan fotoshoot. We, a hii toli ya toch, mi e si taki efu yu kon a ini mi studio. Aya, waka. Di den kaba kaba fu opo ala den doo, yeah. Mi e fitoow miseefi gi yu. Yu ati mi ná o booko. Dan fitoow yuseefi gi mi tu, meke a lobi fu tan gro. Hey. Bika sani a switi so. Oké, a model ya san yu kan teke wan taa stand. Sani a lekker moso. Enke te yu de a mi sei, mi odi sani. A be waka ye. Waka shoot. Lekker moso. Enke te yu de a mi sei, mi odi sani. Elani, check ya. A ini a 2002. Volg mi. Boi. Rasho, noiti mi be sabi taki yu be e wooko a doti baki bia. Rasho, yu e wooko a doti baki? No man, mi e wooko a doti baki. Wan leisi na mi be du en fu pai gi sikoo. Aw. A fownu yu wani booko, Rasho. Dan fa anga a foto ya? Nesto anga a meid malibi. Nesto, dati sensi te di a de tyiman, ne a de anga a meid malibi. Boi, a toli de. A 20 yali pasa kaa. Eeye, san be pasa baka, u taki anga mi. San na a toli di u e gi ya so? Ofa man na? G-Boy Nesto. Eeye, Rasho. Ai tok kele. Owru man bia. Eeye, Nesto. Oké, ala den sama ya. Disi a Yvette, èn Yvette, disi a ala sama. A mi anga en kon ya so. Mi o tyai den sani fu mi go poti. We, Yvette. We, Yvette a Nesto. Disi a Onisa. Onisa na a mati fu mi di mi be taigi yu abi en. A wan san mi be taigi yu taki mi be o tyai kon ya. I kaba fu miti anga en? Mi piisii fu miti i. Mi piisii fu miti i tu. So, a so yu e teke den boro fi i kaa? So, a ná direct, maar eeye. U piisii taki i kon join u, u piisii anga dati. Oké, mevrouw. I kan gi ala den sama ya wan sani gi mi. I ná abi fu feele, mi o pai gi den. Fa a toli e go te enke now? Ai go ye, tyaipi sani pasa. Oké, dan fa anga a fotograaf wooko fi i? Ya man, ai go ye, ala sani e waka bun. Den foto, ala sani. Luku ya, mi tyai Yvette kon, a kan soi yu wan pikin sani. Mi anga en e wooko samen. Wakti, a de ini a bedrijf? No, a yeepi mi e yeepi en. Oké, da ala sama de ya so, da mi wani aksi unu wan vraag. Oo, a man e gi ana. Èn fa mi gwenti taki kaa, a á de fu u piki efu u á wani. Fosi i aksi a vraag fi i de, meke mi fosi aksi yu wan vraag. I aksi G Family efu a o pai fu ala den sani ya so? Oo, yu e wooko a G Family. A de wan angii fu mi fu mi wooko na a bedrijf de. Shenifa be aksi wan vraag toch, da meke a go doo anga a vraag fi en toch. Shenifa, i kaba fu aksi a vraag fi i? Oo, oké, San un angri a ini wan relatie? Oh, dati na wan makkelijk vraag. Mi kan de anga iniwan sama di wani wan famii. We, mi kan de anga iniwan sama di wani yepi mi. Bibi, mi e taki abaa famii, yu de ya e taki abaa yepi. No, a ná dati mi e bedoel, meke pikin. Oké, oké, a sali. Onisa, san yu angri? Angri fu mi a ini wan relatie na, mi sabi taki ala relatie abi op anga don. Dati a ten de tu sama lobi denseefi tu. A so mi e wani fa a de. Ya man, a bun. Nesto, yu beurt now. Mi dati mi nái bow relatie, dus mi á sabi fa ai fii. O, da a fika gi yu, Yvette. O, mi? Mi kan de anga iniwan sama di lobi wooko. San pasa? Anga mi yu e taki? Mi nái fusutan, Nesto. Mi nái fusutan, mi á sabi fu saide yu dati á wani bow relatie. Taigi mi, i wani mi meri gi i baka? A ná san mi aksi. A yuu fu mi kisi, mi abi fu gwe. So, mi o go teke wan pikinso diingi moo. Oké, sende pikinso gi mi. Oké. Chat mi. Fu saide yu e du a sani ya? San mi e du? E tyai den pikin gogo meisje kon ya so, a ná tide mi sabi yu anga a libi ya so. Sensi ten di wi e go a skoo, yu abi fu tapu anga a libi ya now. Anders yu o kon a ini problem. No, integendeel, a now mi o bigin. Fu saide? Fa yu e bedoel? I sabi san? Ma yu á mu tyai den pikin gogo meisje ya kon na a tow fu mi, ye? Yu abi leti, da mi o tyai tu kon na a tow fi i. Ei, Elani, mi sa e kaba e sigi den, ye? A man ya. A ná grap. Panga panga. Oh. I sabi taki mi e hati a nen de. Panga panga. I wani mi mu kai i so baka? I mu breiti taki mi kai i wan meti. Èn efu i go doo anga a libi fi i ya, yu o kisi a takuu siki. Kon ya so, mi o mi. Mi nái fusutan, mi taigi i taki i mu tyai Onisa kon. Mi á poi de anga Onisa. Saide? Bika en a yu mati tu. Èn un no sabi den model un. Yu e weli sama e de anga model. A san i be a. Mi meri de a unu baka o. Oké, ná panya mi kamra, ná koku susu a mi wosu den du. Èn san fa i taki wan pisi bika mi e taki hii. A sani de nái maak uit seefi. Ei, ai maak uit ya. Yu á sabi fa mi e fii te mi de anga uman sama. Vooral te mi de a feni sondii mi kene. Mi e fii enke mi ná abi no wan problema ini a goontapu ya moo. Èn mi e taki san mi ta du baka di de, wan e mi kui baaku sisa. No, sowan soni mus kon pasa. No, poi mati libi fu unu èn meke soni de pasa. I sabi san, i be kan taigi u sensi ten, da u á bo meke a kon ya so. Bika yu á poi de anga en, yu abi wan kaa. Den sani de a pikin toli, mi kan de anga en gewoon efu u wani. A man ya yongu, ye, mi kan holi enke tu i de wan tu. Yu á poi libi a libi de. Den sani de gewoon na pikin toli. Yo, Kastil! Ofa Nesto? Ee, Toji. Oké, seeka wan ice cream gi mi tide anga krenten. Anga dosi a ini seeka. Kastil, wakti, wakti. I poi seeka wan chocolade anga kofi gi mi? Eeye. Nesto, yu o denki taki mi anga yu a ná famii. Noiti wi á e miti. I be gwenti kon a mi osu, a mi osu seefi i nái kon moo. Hai, sisa. Hei, baala, a chat seefi i nái chat mi. Ee, mi be chat i na esde tu. Sowtu wan fu den nummer? Mi nái gebruik a nummer de moo. Baala, i mu luku bun anga iseefi, a goontapu ya á bun moo. Eeye. Ma ala fasi, mi o go na a geebi fu mma anga ppa sonde ya, èn mi denki yu abi fu kon anga mi. Mi o meke moiti. Yu abi fu dwengi i sikin, Nesto. Mi denki na a sani de i mu du, bika a libi di yu e libi ya, baala, a ná o kon bun gi yu. Yu abi fu tyai wan kenki kon a ini se fu yu. I mu e fii gi taawan. Nesto! Hei, yu? Da. Ofa? Da mi, da mi. Oké, a bun, mi lobi en. No, fa mi be e disa mi? Mi á losi i. Mi chat i, mi bel i. Tami, meke mi stop i leti de. Ya, Tami to. Na ati bon tumisi, kon baka, kon baka, luku mi. Yu a wan sama, yu abi lobi fanowdu. A sani di yu e puubei fu du, a fu bow wan relatie anga Nesto. A ná dati na a problem. Ma a sani de a ná a oplossing. Yu e didon ala neti e kee. Anga i kampari a i bedi tapu, ha? E winsi taki i be kan abi wan man, yu e fii booko èn leigi. Mi be de ape tu. Mi yeepi miseefi, èn mi kan yeepi i tu. A mi be de. Mi nen Sa, èn mi a Sifra. Èn mi denki yu abi wan basa fanowdu anga mi kaita. Luku, a den wooko ya mi e du kaa. Mi e wooko a Stichting In de Ruimte. Dus efu i wani i kan bel mi fu. A tyikawa. Mi o bel i. Mi e begi i, yu á mu feegete. I mu bel mi. Mi o yeepi i anga den problem fi i. A enke fa mi be yeepi den taawan, so mi o yeepi i tu. Ei, Erik, Mi piisii fu miti i. Ofa Bugi. Ai, ofa. Di Nosha de ape? No, a á de a Saanan. Echt? No, ernstig, a de ya so. A go seeka wan sani fu a burgerlijke stand fa i kon. Oké, seeka a verbinding gi mi anga mi kofi. A de tapu i tafa, a kabasi. Bakawan, a wan di i moo lobi. Bugi, no, ná kai mi basi, i yee? Kai mi Nesto ofu G-Boy, ná kai mi basi. A bun basi, mi bedoel Nesto. G-Boy Nesto. Gospel Boy, mi lobi a paki fi i ya. Di fi i e waka tu ye. Gaantangi fi i tu, basi. Yu da hii man nownow, basi. Meke piki yee, oom. 20.000 views a YouTube, man. Tu ya. Ku 10.000 sembe di e ta reageer ai. 10.000, baba. Ya man, mi lobi en. Ah, no, anda volg. A dati mi kon fu taki anga i nownow. Mi denki mi ready fu start kon nyunyu opsi. Mi kede kon kuma Positive himself. Positive, basi. Ai, den clip, wi man de live, wi man de film, wi man hii so. Mi lobi en. Mi lobi uitdaging fi i, i yee. Wi o ten en kulkul de tyanki even. No bo go a YouTube baka. Mi bike. Yo, Nesto. Ei, Pafio, mi de bezig anga wan klant ya so. Klant? Sama na en? A wan fu den gaan artiest. Oké, mi ná toobi anga en. Mi wani taki anga i. Gospel Boy, pimisi fi i. An belangrijk dati so tide. Bilo sende kai u na a kantoo fi en, a taki a wani taki anga u even. A gei enke a man wani seti wan poku toli anga u, èn moni de a ini a toli tu. Èn mi á denki a pikin moni ye, a moni wi o meke a ini a toli a miliyun dala. Èn i sabi fa mi de, mi promoti gi a man kaba, i sabi mi model. Ya man. Mi e buusi a sani de. San yu e buusi? Fu di mi e seti en opsi gi i. Fu saide yu e rei anga a sani ya ete? Fu saide yu á wani mi rei anga en? I wani a man e si mi enke vriendje? Ei, anga Bugi, G-Boy Nesto de a ini en kantoo. Dati be de wan fu den assistent fu Bilo, a taki a wani miti yu a ini i kantoo. San? Taigi ala sama gi mi taki mi de a ini a kantoo fu Bilo. A kantoo fu Bilo. Poti a Facebook gi mi direct. Èn taki anga Sharu gi mi baa, a wan mistake ye. Wi o taki a ben wan taa dei. Mi belangrijk moo a sani de. Ofa Shepi. Mi piisii fu miti i, gaantangi fi i. Gaantangi fi i. Bararabaram bam bam. Yeah, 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 aram bam bam. Bararam. Sidon. Ee, ofa. A tweede opsi, u luku en ya. Teki a goontapu anga a hii poku model. U be bigin anga wan man, ma a man de swaki, a man di á poi du neks. Èn san na a tweede deal? U abi wan sama gi mi? Da u fa anga Prins Lobi? Da san pasa anga a man de? A man de be abi wan heti sai daai tok. Yu lei anga kaka ston. Te mi holi mi iPhone, naki Facebook opo, te mi sikiifi a man nen te mi kaba, wan profielfoto seefi a man ná abi. Omen leisi mi bali den biya ya, mi taigi den enke den puu a man ya a Facebook. Bika a man ya ná e de a ini a kondee fu u. Ma den man e pee enke den sabi ala sani, dus den man ya poi taki anga den. Mi model, mi wani bai wan poku fu wan man, ma wan mu kon anga lawlaw sani a mi tapu. Bika mi lasi fuu moni na a man ape. Mi o man kisi a poku baka wan dei? Yu á de iseefi, i lasi iseefi, Bilo. Gaantangi fi i. Yu o go na a vraag baka. Mi anga Pafion wi o seeka a hii toli de. Wi abi gaan pakisei. Gi u pikinso ten, wi o seeka en. Oké, wi abi te anga woensdag ye. Woensdag da mi wani a poku. U seeka sani. Mi á sabi san mi mu du ye. Mi denki mi o daai en gi den man bika mi ná abi fusutan fu a sani de. Mi be denki i bo sabi sani fi en. Mi dati mi abi type sani e denki ye. Fa yu e bedoel? Mi á sabi, a te den kon a doo da yu o si. Te yu e toow, i sabi omen moni yu e investeer? San yu wani taki? Mi á sabi ye, ma den sama e weli mi ede. A toow ya o kii mi. Èn sini fa i weli mi ede taki i gensi na restaurant. San mi du? San i du? Fu saide yu á poi puubei fu bow wan relatie? Leti enke u taawan. No. Da u fa anga a mati fu Shenifa? A bun, ma a ná dati na a problem. I sai model. Mi sabi den model fi i ya. Èn den model fi i don don. Noti á pasa anga den model fi i. Lawlaw sani. A ná lawlaw. Ala baaka sani di yu e taki, da san da zomaar. Luku fa mi lebi. Da mi mu go de anga wan baaka meid enke a meid de. Shabin. San i taki? Wan lebi meid. Te yu anga en e waka a foto. Denki biya. Raseta boko fatu. Hei, u de kaba. Kon no, kon no. Holi mofu da i lon. Kon no basa i de. I poi du en bea, i poi du en kon. Go dok. Ne wataa kisi, i wani wataa? Yu e du enke Lucifer. A faya man di yu e waka e pee, dati anga no, a frow fi yu á de anga bee ete, biya. Ei, gi wan breki. I kan motyo fa yu wani, a sani nái gwe enke fa yu wani. I kan du en 1000 leisi a ini wan dei, ma efu a dei fi yu á doo ete, neks nái wooko. Piimisi, san i taki? I baba bai de, mi taigi i taki a sani nái gwe enke fa yu wani tok. Ei, ná ligei so. Mi denki taki Nesto a hari ai hari anga uman fi i. Fa i wani pikin da yu á poi fende. Na a sani di a man e taki. Eeye, i fusutan mi ai. Yu á wani wan pikin no taki. Boi, mi ede weli ye. Eeye, mi wani wan pikin ai. Eeye to biya, na a sani de mi e taki to. Ye meke, meke, meke. Bela kisi kisi fo ya, i baba bai de. Na a frow fu mi. A de anga bee baka. Aha! It's the G-Boy Nesto. Big up Baker Studio. Yeah man, kon miti Gadowani. Let's go. Boi, a wan ya mi á e fitoow yu, mi á mu koli yu. Mi á wani fi i teke wan sani di i ná abi fusutan fi en. Da pe u o fende wan taa sani fu du en? Bika a ná fi yu ede mi kon ya so. O, a yu anga Rashe be taki kaba? Eeye, ma u abi fu suku wan fasi fu seeka a sani ya so. A wan pikin mi wani, dati na en. Mi á sabi fa mi mu taki en. Ma mi e buuse seks. Oh no, yu á mu taki a sani de. Oh, a disi mi abi fanowdu. Ei, u luku ya. U á teki a sani de, gaantangi, mi e begi u. Biibi mi, a o go tumsi snel. Di yu o gebruik en, iseefi o abi spijt fi en. Oh, da mi o poti en. U bei wan taa sani luku. Piimisi fi i, mi wani akisi i wan sani efu. Mi si enke yu abi moo fusutan fu den sani ya so. A mati fu mi ya e suku san fu a de anga bee moo snel. I ná abi wan optie gi unu? Mi be sabi kaa san u be wani. Mi sabi taki i e meke moiti fu abi wan pikin. Mi anga mi man, na a seefi sani u du. Okei, luku ya. Disi ya a wan fu den sani. Te a lobi siibi tumisi, da yu e wipi anga en. Oh. Kastil! Nesto, i kon baka. Ya to, ei, u bo teke wan sani? Na, i ná fu span. Okei, i sabi seeka a sani fesi de gi mi baka. A seeka ná seke mi o sete en. Okei, basi. Ofa sendi? Hi. Okei, u taki anga mi. Okei, Nesto, mi anga yu abi wan taki fu taki. Èn mi wani fi i aliki mi. Mi seefi de a ini a taki ya tu. Okei, u taigi mi san mi mu du now. Ye, yu anga Elani, u taigi mi san u wani mi mu du. Okei, a fosi sani, u o meke wan deal. U wani fi i aliki ala sani san u e taigi i. Oh mi Gado. Luku en ape. Ei, ei, no, yu á mu luku, yu á mu luku. Ei, ei, ná luku. Fu saide? Efu yu e luku a sama so, a o fala san u e taki to. A wiki di pasa ape mi be si en to, a be weli mi sikin. Ei, ei, Nesto, a ná ala yuu mi e denki a sani de bia. A so a man de kaabi ya. Hei, mi wani si a dei di yu o bow relatie anga wan uman. Taki i kan aksi en fu i toow anga en. No, mi á o du en to. I mu du ai. Fa mi mu du en? Fa i wani sabi, yu á e puu bei seefi. Elani, mi sabi mi sei, i yee yo. Luku, yu dati yu e denki taki a hii toow toli fi i kan waka bun. Yu dati yu e denki taki i kan meke wan pikin. Mi dati mi e denki taki mi kan meke a moni abi tyaipi uman fu libi a libi. A sani de a rommel. Rommel bia, soso taki yu e taki. Yu abi fu lobi wan sama now. Ei, u aliki ya. Mi mu e ta fusutan a bani, u no ta fani. Ki u puu bei wan sani luku. Yu o holi a uman ya fu te Elani toow. Mi o si efu yu o du en. A seefi wan. San yu e bedoel anga a sani de? En de kai, mi mu de ku wan u de mu ya na no. No, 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 no. I ná abi fu du en fu tego, a tetsi wan tetsi. Seeka sani anga wan verlopen. En de kai, mi mu seeka son ku wan kodo mu ya no, na so no? Eeye, holi wan, seeka sani anga en. Te enke a toow dei fu Elani. A toow fu mi. Deal, mi o du enke fa u taki. Wan mu yee, u te Elani toow. No, te mi du i soni aki kaa. U no toon man aki noiti a mu kon span mi edi ku i taki de moo. Èn efu yu á du en, wi o tapu en gi yu wan hii mun langa fi yu á taki anga u moo. No, mi á lobi a wan de. A be o moo waka fu hebi en gi a man wan dii mun ofu wan fo mun langa so. I sabi san? Kon u meke en makkelijk. Ofu anga disi. Te yu á du enke fa u taki, dan mi o du a bedman gi Elani na a toow fu en. Elani de eens anga a man ya? Eeye, mi de eens. Deal. Unu tei wi o tan luku. Oké, wi o teke wai. Oké, wi o gwe luku. Un mu de ai. Nummer 35, koffie. Piimisi, disi a... Disi a fu mi. Na ice cream mix rozijn fu mi de ape tu. Feliz. Mi be si i na a wiki di pasa ape. Eya tu. So. Mi lobi lafu ye. Eeye, mi e si. Èn i be taki mi sani net. O Gadu. Iye, a baa, san u be e taki? Eeye, u be e taki taanga. Piimisi fi i. Dan san wi o seeka? A bun na booko ede. No, no, no. Wakti no. Luku mi wagi ape, kon poti a osu no. No, grantangi fi i. Mi sabi den sowtu boi enke yu. I lobi lebi uman to. Eeye. Eeye, i denki taki i sabi ala sani fu uman to. I kan soi mi san mi á sabi ete. Yu a uman anga mi. Ice cream mix rozijn. Ma mi o kon gwe. Wow! Ai! Luku ya so, wow. A gei enke mi ferdini en ye. Piimisi ye, Nesto. Mi o seeka en. Ná booko yu ede. I ná abi fu span. A wan bun sani i du de o, Nesto. Gaantangi fi i. Mi skreki di i chat mi. Eeye. Na esde mi fu gi i. I si enke ala sama poi bow relatie? Mi e biibi taki ala sama abi en model. So, da i dati a langa yu á bow relatie? No, yu no. Mi á de zeker fu a relatie san mi de a ini. Da fu saide u de ya so? We, a gei enke yu a mi type ye, Nesto. Èn mi lobi ala sani fi i. We, mi dati mi mu de zeker. Echt? Eeye. Da san i lobi? Lafu, meke foto. So, yu á e booko uman ati to? No man. Oké, yu abi leti. Kande mi a ná i type. Ma mi wani puubei wan nyun sani. Wan hii taa sani. Ma mi á poi bow relatie nownow. Da san yu wani taigi mi? So mi e bedoel, holi i telefon na yu. Mi nái span anga neks. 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 Bugi. Mi nái span anga basi. Mi e pepe tapu a wooko. Mi abi gratis Facebook. Mi. Sorry, basi, mi be chat mi frow, a be de tapu wooko. A be taigi mi taki a abi wantu problem fu ede, ma ná span, mi abi ala sani, mi o seeka ala sani. No, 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 tapu. Dus i wani taigi mi taki mi ná yee. Sorry. Bugi. Bel mi pikin sisa gi mi. Ya, mi e bel komoto a G-Boy Nesto kantoor. San mi o taigi en? Meneer. Sorry. G-Boy Nesto, i sisa de na a lijn. Taigi en taki mi o bel en later. Hey. Hey. Mi be denki a koli i be koli mi. Noiti. Wataa. Oké. Oké. I wani champagne of wataa? Oh mi Gado. Bijna i go anga lepi fu mi. Piimisi ye, a ná mi. No mama, a be bun. Mi o teke pikinso wataa. Yu abi wijn? Eeye, ala sani di i wani i kan fende. A prins pen e meke a foto ya? No, a miseefi meke en. Yu e meke moi foto ye, mi á mu koli i. Ma te enke now, a á kon enke fa mi wani en ete. Te mi e meke a foto a mu e moi, a mu e gi den buitenlandse wan. Den mu e de enke den wan fu Prins Pende. Yu poi meki fowtu. Na feele mi o soi yu. Poti fu mi, a sabi den sani de. Echt? Ei. Langa libi. A bun. San na en? Na moi wen. A di yu chat mi, ne mi bai a poti ya fu mi anga yu dingi te yu kon ya. Dati na en. So a relatie fu. Pizi mu de a ini, mi á lobi kwalikwali. Luku a fesi ya so. Fu wan a pizi. Beke piki. Eeye, ma a kwai tu. Eeye, a bun. Mi abi pizi fanowdu. We, mi seefi tu. Eeye. Laten we zuiver zijn, alles is een tijdje hier. Je bent meer waard dan rood, groen of grijs papier. Stoer doen is ijdelheid, en beroerd doen is ijdelheid. Tapu a doo. Baby. Mi sabi taki yu ede weli, ma a sani di yu e du ape á bun. Mi á wani yee den law taki fi i. I yee mi? Mi a wan law frow, tapu a doo. Ei, mi e meke pikinso kofi. I wani pikinso? Fa mi ná o wani? Luku ya, disi ya na a kofi fi i. A fu mi anga yu wawan. Meliki de a ini. Èn luku rum ya so tu. A faya ye, i mu luku bun ya boon. Rasho. San? I sabi taki mi á mag diingi toch? Dadelijk te u meke a pikin, da a pikin aisi o opo kon a doo. Beibi, mi feegete, fu saide yu á taigi mi? Ach, yu e pen tumsi ye. Ma san pasa anga useefi? Noti á pasa anga u. A 7 mun langa kaa ye. Ee, abi leti. Na a yuu fu a doo ete. Ma da yu e kon bali mi fu a sani san mi be du na ape. Mi nái bedoel taki a sani di i be du á bun. Ma mi be denki taki a yu ati be boon. Èn te yu ati boon, a sani nái waka bun. Mi lei? Luku ya, a sani nái sai. U kan du en baka efu yu wani. Mi á wani du a sani de moo. A sani e toon wan wooko, èn mi á wani wooko. Mi wani de wan osu frow. Mi yee san i taki. Efu i yee mi tu, da i poti a sani ya so. Mi wani wan pikin. Kon ya man. A tekst e soi yu taki sani á pasa, u kan meke pikin. A pasensi u mu abi. Rasho, yu e paamusu mi? Mi e paamisi i. Mi lobi i, i sabi toch? Mi sabi. Ee, mi lobi dati fi i, beibi. Kon u go luku san de a ini a kuku fi i. Kon, kon u gwe. Disi na FMT Champion Sound. Rialdo Champion. Ofa King Bless. Ai, Taji boy. Ya to man, ofa. Na yu na Herman, a langa u no miti. No man, a heri model san mi e si dya na ini a heri man yere man. Luku a paki di i wei. No man, a ná enke fa yu e denki en de. Na bedrijf fu mi mi e wooko gi. Boi, mi á poi fusutan. Mi e si enke a Gadu tyai u kon miti tide. Bika mi abi wan deal a tafaa tapu. Yu o komopo bun gi ala. Boi, ofu yu e taki abaa promote fu a tune fu mi. Da bijna u no man taki yere, brada. No man, kon u seti a sani bia. Mi o seti ala sani kon miti u, i ná abi fu span. Ya man, taki kon miti mi yere, meki mi bigin e folok san u fadon. Ei King Bless. A G-boy e taki anga i dya yere man. A boi ya yere, wa. Ee, wa. No man, sari. Oké. Ma u o seti en. Ee, mi be sabi, luku ya. Ya to. Ee man, da i no bo teki a nomba no? Poti a nummer fi i ya so. Ee, meke Pende poti en. Oké, ee. Prins Pende, piisii fu miti. Da u o de ini contact, basi, no seki. Ya man, solanga mi de so fara to, da u ná abi fu span. Mi srefi o bari u, u o seti a opsi. Bia, a wan wiri paki i naki kon ya, mi á mu koli i. Ei, ná kon hari mi ya, ye to. Boi, ma mi abi wan vraag gi u bia. A dii sama u de, ne ala u ya e kon anga u eigi wagi, ala sama anga en eigi wagi. I mu folok direct taki a FMG de ya so bia. A moni de, seeka sani kon miti mi. Ná feele bia, u o suku a moni. Bless up to the Most High. Original combination. Check it out. Mi sa te i seeka den e kii o. Mi lo tan wakti unu. Gaantangi fi i. Mi sa tyai son go da bebe u. No, i ná abi fu span, mi bun. Fa ai go a mma? Nesto na bun kon e de anga mi ye. A so mi de kaa. A so mi de kaa, mi lobi uman sama to. Fu mi á lobi den, sama o lobi den? Pafion. Pafion. Bigin e denki san u o taigi a man te u go a ini se. San mi mu denki moo? Ofu kan du en so tu. Te un go a ini se, mi wawan e taki. Yu e fika ala sani gi mi. A piki na en mi e piki. Te a man aksi wan sani, yu e du enke yu á sabi. Ye? Bo meke a langa toli kon syatu. Dus vanaf nownow de, mi na a mofu. Ye? Ye, kede kon a ini. A ta wakti unu. Okei de bia, u go a ini mi uka, pe a poku de. A wan yu heti bia. U abi bun nyunsu gi yu. U wooko a ini a ten di i gi u fu wooko, èn u kon fende wan fasi fu kan seeka a hii toli ya so. Mi abi wan fasi. U abi wan fasi. U abi wan fasi fa u kan seeka a hii toli ya so. Gi mi toli. Wan fu den nyun poku fu King Bless. Sama? Mi nái span anga neks. Sutu den bei bei bei. Anga mi five shooter. Nyo, nyo, kick it. Bijna na a poku de ape kaa. We, a gei enke a model fu a poku de waka e. San u o seeka? A mi e taigi yu bia, efu yu wani meke moni na a poku ya yu mu teke. Gi mi toli. Na a fosi peesi, na a poku ya e daai a kondee nownow de. Bijna ala sama di yu e si now abi a poku ya enke ringtone. Son sama enke apptone seefi. A wan enkii sani fu a poku ya, dati wani taki a á go a YouTube ete. Ma a nái go abaa YouTube sani, basi Bilo. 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 Na a moo daai poku a ini a kondee nownow de. Dus efu i ke meki moni no, moo betee i seeka son kon i maki, u ta seeka en da i. Èn King Bless seefi, a man no fu u. Èn tide man e pee a poku ya ini den wagi tu, vooral a ini wan Kia. Boi, mi á wani taigi, meke a man ya taki anga yu. Èn den sama di mi anga den e wooko, a basi fu YouTube, dus den kan seeka a hii YouTube sani gi yu. U ta tei Champion Sound gewoon be man meke clip now, baka di den now u ta posti en a YouTube. Tei views. Èn i ta feda Champion Sound, di a fu feda i man wanti poku i man sei. A i studio na di a puu. Èn i ke, u ta hoi wan party tu, ku hii den top top band tu Saanan. No, a ta de wan welcome King Bless party ku nyun nyun tune fu en. Ku i poku den moseki kamian. Èn den kai ta de den o sei. Èn te real di u kaba meke a clip ya tu. A clip de o teke 10 miliyun views a YouTube, yu o si. Meke mi taigi yu san anga san u abi. Wan man di o post den sani gi u a YouTube, di o meke a hii promotie fu a poku waka a ini Saanan. King Bless. A wan gaan don now. Mi o go a Champion Sound now, go seeka a clip toli. Bakadati da u o bigin promote en. Da yu o taigi mi baka te mi anga yu miti. A ná todo anga buuku. O, Bugi, poti gi mi a ini se. Mi e kon. Halo. Hey. I bel mi no? No, i ben wani fu mi chat i? Mi lo telefoongesprek, a moo bunu. Da mi e de moo zeker. Mi be e suku wan peesi fu go nyan. Yu á wani kon anga mi no? Boi, mi sei tu e. Kami ya mi ta suku mi go schaften. Echt? Tu ya. Yu o man de ape baka 10 minut? Baka tu. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik dat van ons niet meer voel. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik echt niet meer iets meer voel, nee. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Ik kan niet meer een hartebreker zijn. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Het spijt me, het spijt me. Alles waarnaar ik op zoek ging was liefde. Ik vond het bij meisjes, een jonge man moet wel genieten. Ik mocht niet alleen zijn, ik geloofde in die mythe. Dus ik speelde met meisjes hun harten als fietje. Zaken zijn makkelijker gezegd dan gedaan. Ik ben een jonge kerel, ik kan de wereld nog niet aan. Ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel, maar op den duur merkte ik, liet ik het gaan. Twee strijd op twee strijden, op weg naar mijn bestemming en ze willen meerijden. En geloof me, ik wil ook graag dat ze meekijken. Maar dat kan niet, ik moet mijn deuren meteen sluiten. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik dat. Yo, yo. Hey, Torasje, ofa? Ya man, e go, ofa? Aito Nesto, ofa? Aito. A boi kenki, a nái waka anga tyaipi uman moo. ná du a sani de man. A yu be bali mi taki mi á mu de moo tu. San wi e seti anga ape? Wi o teke Nesto fu kon shoot gi wi ete? San wi o seti? Eeye, zeker toch. Fa u bo feni en fu be teke Gospel Boy? Elani, wi o teke en? Oké, dan wi o teke a hii G family fu seeka hii opsi gi u. Sodati ala sani kan waka moo snel. Eeye, a waka so, eeye. Thank you. Ya man, a waka. Da omen bento de a ini a peesi, u á fegete mi tu. Oké, dan wi o meke Nesto seeka en gi u. Eeye. Oké, oké, a model di mi lobi, naki en ya. Eeye, Nesto, naki en ya. Nanga libi. Gaantangi fi i. Mi e kon dadelijk. Pa, luku baka iseefi. Ná fegete fu gi mi a sani fu mi te mi kon baka ye. Eeye. Yo. Ofa Elani, san yu e seti? Mi yee taki u bai a taart fu u kaa, a wan moi toli. A wan buyunsu ai. Buyunsu, buyunsu. Eeye, ma mi abi wan sani fu taigi u tu man. Te u o kon na a toow fu mi, u mu solugu taki u wei fres. San a man ya e taki bia? Da i mu oli a sama fi i bun bika mi o de ape. Mi e begi u, ke u taki aba wan taa toli. U yee mi? Oké, mi kaba taki kaa. Ma ete wan sani, yu á mu feegete san u be taki. Aha. I sabi san? Disi be de a deal fu mi anga u. Mi ku unu be fan. Mi miti i muyee. Meke mi taigi u, a uman ya taanga bia. Te i muyee aki ta waka kon a den du tu. A taki i so kuma Michael Jackson ta opo komoto a geebi man. Meke pikin fa mi ta fii te mi kon ini a wan kamian. A ta gei kuma, a ta gei kuma. Nono man, unu kono man. A no ta pasa ku unu sei. Unu meni taki mi o poi hii deal san mi ku unu be tai o. No tu. A sama bun a ini a wooko, mi á mu koli u. Ma mi bun. Na yu no tu abi koloku de. Edi fi i leigi. Gaantangi fi i. Thanks somi. Wan man enke yu ya so, awinsi a wan bunbun taki yu e taki, uman ya wan ibiibi. Mi á ta fusutan unu, ta fa man. Unu ta du kuma how. A man ya e gi mi lafu. No, meke mi á koli yu, mi lobi a model. Bia, luku wantu wooko ape, san yu o seti. I sabi san? Kon. Eeye man, i kan seeka wan diingi gi den sama di sidon ape gi mi. Luku mi kaita ya. Gaantangi. Andi, a ta hati unu. O mi unu pena di sama. Mi o go a sya. Fu saide u de mati anga a man ya? Bika a man na a moo beste how di u abi a ini wi libi. Holy Ghost fire burst na the place now, now. Go meke taawan. Yes, fire bless. Big up the Holy Ghost. Ofa G-boy. Bilo be weli u ede a dei de. I si a man ini a kantoo fi en? A man de, solanga i kai en, direct ai doo ya. Ofa de bia ya? Ai to Bilo. So, mi be didon a mi bedi esde neti, èn mi be denki aba a hii toli di u be gi. Èn mi pakisei fu seeka en wan moo fleksi fasi. Sodati u kan nyan bun fu a hii dili ya so. A dili fu King Bless? No, na kakaston King Bless mi e taki. Eeye King Bless. I be bali a man kaa? Eeye, mi be wani taigi a man, mi be wani wenki a man fu a hii toli meke a man bigin e seeka enseefi gi a toli. Oo, i taigi a man? No, mi á taigi en. Meke u poti a man enke wookoman ini a bedrijf fu u. Da a man go e koti poku gi a stichting fu u, sodati a stichting fu u kan kisi bali. Dati a wan bun opsi. So, mi kaba taki. Basi, san i wani taki anga a sani de? Saide yu á wani fu u bigin e meke a clip sodati u kan meke moo bigi moni anga a hii toli? A clip dati u o meke, ma meke a man bigin meke poku gi a stichting fu u, sodati a stichting sa kisi bali nen. A bun gi a stichting to, yu abi wan taa denki? No, Bilo. Sowtu wan fu den u o du? A wan di i taki, ofu a wan di mi taki? Ee, u o seti en so. Mi o taki anga a man basi. Dati bun. Seeka sani. Hey. Hey. Ai go bun anga i? I fesi á tan bun. No man, ai go bun anga mi. Fu saide yu e aksi? Bika den ten ya i be puu koosi a mi sikin kaa. Yu o diingi wan sani? Eeye. Disi ya? Eeye. Da i wani en dubbel? I kan poti en dubbel. We, san yu sidon de e luku so? A beri ya e gei, yu sabi so. Mi lobi en te. Miseefi tu. Mi si taki wan sani á de bun anga yu tide. No, no, no. A nái go abaa yu. Na a wooko. Yu sabi san? A wooko fu mi e gi mi span dede dei ya, echte boi. Mi abi fu du wan sani a ini a hii toli ya so. A yali ya baka tu. Eeye, a so wan sani. Da yu o kii yuseefi fu a wooko de ede. A na dati direct. Yu feegete fu puu a susu fi yu. Yu sabi san yu abi fanowdu? 105.000 miliyun. 105.000 miliyun, mi mati. No wan sama á poi doo mi, mi wini a lotto, un luku ya. Mi wini en. Mi e si taki yu e piisi. Fa mi ná o piisi? Mi wini a moo hii jackpot. Un kan go a Cayenne freifrei nownow de. Wan guduman. Eeye. Da fu saide yu e piisi a mi fesi? Mi beibi, pimisi fi i. O, i kisi iseefi. I feegete taki wan sani pasa anga mi rasyo. No, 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 mi be e piisi taki un meke wan moni to. Da efu un meke wan pikin, da un kan bai papa agen. Frow, den be e piisi. Ma mi á si a pikin ete. I sabi san mi si? Mi si taki yu abi fu suku wan peesi fu siibi. Bika mi á denki i sabi pe yu o siibi. Nicole. Yu e si a sani enke wan game. Teki a sani enke wan game, ma mi si taki un wini wan gaan moni. Taki fi i, taki fi i. Taki anga iseefi, baala. Nicole, mi. Da anga san yu wani mi mu go a osu? Sabi fa yu o go a osu, anga a basaa ede fi i de, anga en yu o go a osu. Ya, mi abi somen vraag a ini mi ede. San mi wani aksi yu. Bren somen vraag san wani stel. Mi wani den antwoord fu tru. Yu sabi dati mi lobi yu. En dati mi no wani lasi yu. Always mi baby tru. Eeye, ofa? Mi á sabi fu saide mi meke i syen. So, mi wani sabi san de a ini a doso ya so. No, yu á mu opo ete. Fu saide? A de special gift fu yali dei fi yu. Wakti. A be de fi i du en na a fasi ya. Mi sabi. San? Neks. Ma mi abi wan pakisei. Yu abi fu wakti, a fu yali dei fi yu á doo ete. Kon bo go tei wan shoot. No. Ai. No, mi á de na a fasi. Mi sabi wan moi peesi a dorp ape, u sa go ape fu go teki wan moi shoot. A waka. Mi á wani fu ala den sama san e kon a yu osu ya so e si den foto fu mi. Mi o poti den foto fi i na a page fu mi. Fu meki ala den sama buuya. Ete wan sani. Mi e aliki. Pamisi mi taki yu o promote den. Sama o lobi den foto fi i? San, i denki a o moo waka so? Eeye, a dati mi denki. Oké. Wi o go teki den shoot. Ya man, meke piki, a taanga. So, tamaa a wan wooko dei baka. Boi, i sabi taki mi feegete taki wooko de tamaa. Na a sani de e meke yu e fii piisii so? Boi, mi á mu koli yu. Mi e fii piisii te mi de a i sei. I lobi a sani de. Yu e meke wan grap. Ya man, ma mi be lobi fa a dei fu u be de tide, mi á mu koli. Tide, a shoot fu tide, a ben waka fosi wan ini mi libi mi shoot so wan waka shoot. Yu e meke mi e fii piisii. Mi denki a yuu doo fu wan kenki. Dati mi denki. Kon a ini no. Mi abi fu gwe, Nesto. Piimisi. Oké, wan laste bosi. Wan na. Oké, ete wan, da a kaba. Ete wan. Ete wan. Ete wan. Ete wan. Woi! Hai! Piimisi fu. Nicole poti mi a doo. Piimisi, en a mi mati. Mi a Prins Rasje, i musu de a frow fu Nesto. Mi piisii fu miti i. Mi piisii fu miti i tu. No, mi o abi fu gwe. A mati fi i kon basuku i tu, a wani taki anga i. Piimisi taki mi go. Sorry. Un siibi switi. Waka moi. Gaantangi fi i. A so to. I sonde 2 jaar geleden soni i ta taki na en mi kenki en na tide ya. Kon yu kon poli mi piisii. Mi ben fii enke wan sama de a ini a osu ya so. I sabi to. A taanga ye. Wa mi. Meke pikin yee mi. Ehe. Yu da hima. Na ke ya bia. Ei! Piimisi ye, piimisi. A langa mi á kon ya, i sabi to. Ma luku, Nicole poti mi a doo, dus ala fasi mi sabi taki yu o poti mi a doo to. Èn a fu dati ede meke mi kon a ya. I sabi omen hotel ya e foto aki o. Ma ya kan mi a tyika to. Ai man, a ini i kon du aki. Mi wani taki anga i. Ah. Boi, mi anga Elani, u ligei u ben moo pikin ye. Disi na a laste wan, laste float. Nicole, dati na i piisii fu di mi wini a gaan moni fu mi. Di mi gi a toli, ne en ati bun, mi á sabi fa man. Ala den sani ya, a fu wan ten den de a ini a relatie fi i bia. I sabi so, ala sani o go bun baka. U tu man lobi useefi bia. Boi, mi nái biibi taki wan man enke Nesto e taki abaa relatie toli. A lepi uman kisi i bia, a kisi yu omi, a nango i bunu. Mi be denki na a seefi sani mi be o du na. Ma san mi si ya bia. Yu abi fu cool bia. Yu abi fu tyai a wan ya kon na a tow fu Elani taa fasi a de. Dati a na tuu, mi nái biibi. Luku ya, ná kon lei gi mi, lei gi den uman fi i, ma ná kon lei gi mi. Mi sabi taki a mi wan kon lei. Fosi mi dungu taki lawlaw sani ya to. U kaba anga taki ya kaa, mi o go a ini se. A bun, a dati mi e si ai. Seeka den sani ya poti den a ini se. Na weli mi e de, mi a na wookoman fi i. Mi o wiki i tamaa mamanten ye. Hei. Mi breiti gi i. A wan uman di a perasje, a wan uman. Ma mi e breiti gi i tan Nesto. Ei, un abi wan taa sipiki ya no? Eeye, un kon ape. Gaantangi fi i. Ofa. Hei, a paki de fiti i ye. A uman fi yu o law di a o si i. A ná mi e tow, mi na best man. A dati bun. Ah, a fiti i te. Oh, Ganga. Felix, ai de ape. Boi, a moi ye. Sensi di a man ya kon ya, ne ai luku i. I sabi en fu wan peesi? Ee. I moi ye. Gaantangi fi i. Ei Nesto, mi yee taki Facebook de gratis. Eeye. Arasje. Nesto, Nesto, a jacket. San pasa anga a man? Ei, Elani, yu abi fu si a sani ya, kon luku, kon luku. San bia? San pasa, alusu ben e kisi yu? Love you, love you, love you. Girl, you got me hooked. I want you in the morning. Yeah. I want you in the evening. Yeah. Oh, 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 oh. Yu rij tranga tide, wagi, yu rij tranga echt. Wi o miti later. Hey! Mi sabi sama na yu. Piimisi yu e taki mi rij so tranga, ma na a wagi ben weri mi ede. Nesto, mi e begi. No, mi de serieus. Naki en ya. Naki en ya, man. Luku fa yu ben moi a ini a paki fi yu. A man fi yu musu fu moi tu. Ma a sabi taki yu e waka anga wan taa man. Tapu anga a sani de, Nesto. Tapu san? A bunbun sani di mi e aksi. Meke mi opo a doo, meke u go a ini se kon u komopo a staati ye. Miseefi á sabi. Nowan fu u sabi san u be e du. A yu be mu sabi san yu e kon du. A sani de a wan gewoon sani fi yu taigi mi taki yu abi yu man kaa. Mi á be de zeker fu a relatie. Dati wani taki mi na ai, mi nái si bun. Yu e waka waka anga uman e du yu sani. Ma efu mi du en, da a wan ogii sani. A bun so to. Fa yu wani taki a de bun? A gewoon yu kon, ne yu kon koli mi. Luku fa yu meke mi kon de now. Yu be kan fika mi gewoon, meke mi go doo anga a libi fu mi to. Wi abi wan connectie. San u be e du, a ná lobi, a be de voor de fun. San fu lobi? Ma fu saide yu du sowan sani anga mi? Teke en rustig, Nesto. Ala sani o kon bun. Ná kon taigi mi nonsens ya ye. Yu á sabi fa mi e fii te mi e si yu now. Mi toow sani seeka kaa, Nesto, èn a á poi kengi moo. Dan san yu kon du ya so? Mi wani yeepi yu. Mi ná abi yu fanowdu fi yu kon yeepi mi. Gadu sa yeepi mi, yu kan gwe a yu osu. Gwe. A pe Nesto de? Yow Kidi. Ya meneer. Mi ná abi fuu ten. Nesto de a kantoo ape? Eeye basi, a be de, kon mi tyeki en wooko-schema baka. Ná seki, mi o go luku en. Dati bun. Bilo. We, u lasi ten kaa. Ma toki i doo. U be kan start sondee mi to. U á poi du en sondee i. Luku Nesto, mi sabi taki i sabi fuu sani fu a toli ya so. Ma u wani fi i seeka a sani gi u, plus a man seefi mu kon teiken tu. Luku ya, mi o seeka a sani. Nesto, ekte? Gi mi a skrifi ya so. Dyan, kon u go even. Seeka sani. Some want to meet Lil Wayne. It's like they can't get him out of their brain. Some want to meet T-Pain. Till their composure they can't maintain. Yee! Surprise! Yee! Hure, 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 hure. Switi fu yali dei. Gaantangi fu u, ma u teki en baka, u yee? Mi be de a staati, èn mi ede span now, dus mi á wani yee ná wan rommel. Hei, hei, Nesto, yu abi fu luku bun anga yuseefi, san na a problem fi i? Luku, mi ede weli tide, mi á wani yee neks. Mi ede wei, unu disi a mi so. Gaantangi fu unu. Unu go. Luku ya, u kon meke moiti fu ferasi i. Mi a ná pikinenge fu 5 yali moo e lani. Luku ya, fu saide yu á wani gebruik a moni fi yu de, da yu go ferasi wan sama a staati? Bika a frow fi yu e meke moo moni moo yu. Ei! Yu abi fu luku bun anga yuseefi. Mi mu luku bun anga miseefi. Eeye, yu mu luku bun anga. Mi mu luku bun anga miseefi no, Rasha? Da fu saide yu á wani start fu luku bun anga yuseefi, ha? Fu saide yu á wani start anga a uman fi yu? Taigi en taki yu wani wan pikin, yu e angii fu wan pikin. A hii famii e angii fu a sowtu sani de. Yu wani pikin. A frow fi yu á poi de anga bee. Bigin anga yuseefi. San na den sani san yu e taki? Wakti, wakti, wakti. San na a problem fi i? O, yu wani sabi san na a problem fu mi no? Yu e aksi san na a problem fu mi no? Mi problem wan taki, ala sama e du enke i bun moo mi. Ná wan fu u ya so á bun moo mi. Ná Rasha, ná Elani. U gwe komopo ya, bigin gwe komopo ya, san yu e du ya ete? Nesto, a serieus yu de? Efu mi de serieus? Efu mi de serieus no? Bia, aliki. Wan meki a sani kon moo erg moo enke fa a de. O teke den sani fu da u go a osu. Meke mi de mi wawan. U yee? Fu saide yu á wani fu u yeepi i? No, a ná a yeepi fanowdu, kon u fika en. A wani de en wawan. I sabi san? A hati u fu a fasi fa i taki anga u ye, Nesto. Gaantangi fi i. Tan i wawan. Da u sa luku fa a o kon gi i. Gaantangi fi i, Jennifer. A bun. Wi o miti en. Elani, i si fa yu e desi mi to. I kon anga so a ini a osu fu mi to. I si fa mi be bali to, Elani. Mi be bali ye. Mi abi regel. Hei Nesto, mi breiti taki i de ya so. San pasa esde neti? I san pasa esde a neti o? Ehe, i ke sabi, go no, i go piki den taa hii soni nango bunukun. Ma mi á e si taki a e go bun. A nango bunukun. Mi ná o gwe komopo ya, i mu sabi. Andi i kon tapu bomu ya aki? Mi de ya fu di mi lobi i. Taki anga mi, san pasa? Soso mi e taki ete a du kuma Cayenne, hen pasa. Fa yu e bedoel? Den somen taki di mi taki anga i, san pasa anga den? Ná luku mi enke i wani kii mi ye. Kon no, mi sabi taki i ati booko, ma a pasa kaa. Yu o pasa a ini faya. I sembe ganyan mi. A ganyan mi, mi ta pikin yanki. Mi e ta du i sani de noiti moo. Unmeni mun yee i ganyan? Noiti moo mi ta du en. I denki di a be e fii tu no? So meke mi taigi i a tuu. A goontapu ya ini wan serkel a e daai. Yu dati nownow i tow pasa sikisi leisi kai. Toku sei ya sa si taa relatie na bunbun. Luku fa i waiti, fa mi e yaki e libi kuma mi. Mi kengi i sensi di m'ma anga p'pa dede. Yu! No, andi mi mu du? Hii son. Na. Eeye. I denki a libi di yu e libi a boi abi wan invloed a ini den relatie fi i no? Na a fasi fa yu e libi a dati e meke te i libi ogii anga wan taawan. Na a seefi sani o daai kon miti i baka. Yu á kon na a beli fu m'ma anga p'pa. Fu saide? Now i wani tusu mi tu. Mi á denki yu o poi du en yu wan ye. Mi sa du en mi wan. Mi o tan e begi gi i baala. I mu kengi, i mu kengi tu. Gi King Bless anga a dili ya so. Eeye. Mi piisii fu abi a hii FMG anga a G Family Crew kon a wan, wan nyun level. Èn a sani ná o bun efu mi á kai a hii man di seti a hii toli ya. Mi G-boy, Nesto, Kaka Ston Boy. Fu ala sani waka bun a ini a business, da yu abi a lasti wowtu, King Bless. King Bless, i ná fu booko yu ede anga noti. Efu i taki so, da mi o bigin e teiken. King Bless, ná teiken a sani de bia. San? Fu saide? Dyalusuman. A ná wan bun deal de ape. Nesto, tapu i mofu. King Bless, i wani kon boki en tu? Vanzelf. Da yu á mu aliki a kaw ya. Seeka sani. Ne fosi a den rommel di wi e taki. Wi e span mi ede, wi e meke mi e kufkaf. Efu a de fu a deal, da wi e taigi mi, e meke mi go seeka mi opsi anga taa sama. Mi anga pikin boi ná e lon kengi pasi. No, no, no. Yu abi pikinenge anga gaansama. Den tu sani de, a ná a seefi. Fa i fende a model Mulai? Luku King Bless, a model san a man wani wooko tu, a á bun. Luku ya, te a man seeka a sani ya te a kaba tu, na a man wawan o gwe meke a moni. Yu dati yu á o poi fende noti. Na omen man mi sabi, den man wani go tapu deal anga i. San? Na mi e taigi i boi, King Bless. Nesto, san i wani du seefi? Na sakaman. Omen yali mi du a wooko fu mi ya, a serieus anga zakelijk san wi e seti ya. Ai taki abaa moni nownow. Mi e taki abaa orga. Yuseefi e meke a prijs fi i te i kaba. Èn mi e pai ala moni fi i cash. Bilo, holi i mofu. Ná lei, ná lei moo bia. King Bless, a sani san ede meke mi be bali yu a ini a deal ya, mi be denki taki a man bo wooko bun. Piimisi fi i. Okei, a sani ya kon sai now, mi o soi i. Security. Yu faya. A dati nen. Seeka bun sani, King Bless. Wan blesi dei. I'll live in his house for the rest of my goddamn life if I have to, but I am through with this marriage. 5977. 5977. A moi te, Nesto, luku ya. Oh, a moi ye. Teke ya so. Nesto. We, mi si taki yu weli tu. Mi sa gwe fu dei, sonten wan mun, sonten mi sa tan wan wiki. Ma den ten san mi sa gwe, mi bai no lei yu mi sa misi. So fosi mi gwe, fasi mi leki no i sa fasi mi again. So fosi mi gwe, bosi mi leki no i sa bosi mi again. Love mi leki no i sa love mi again. Mi sa de dati, yu de sei, ma taki no sa de tumsi far away fu mi. Leti ini mi ati, ai baby, dape yu sa de. Mi sa go tan mi kindi, a si Gado meki ala sani waka bun. Begi gi mi nanga yu, taki tamara mi kan de baka na yu sei. So fosi mi gwe, fasi mi leki no i sa fasi mi again. Fosi mi gwe, bosi mi leki no i sa bosi mi again. Love mi leki no i sa love mi again. So fosi mi gwe, fasi mi leki no i sa fasi mi again. So fosi mi gwe, bosi mi leki no i sa bosi mi again. Love mi leki no i sa love mi again. Your will be done, oh, oh, oh. Your will be done, oh, oh, oh. It's not my will. Da unfa seefi, Nesto? Mi wani kengi a model fu mi. I sabi, mi ede be weli a ini a fu yali ten fu mi anga den taa dei. Mi e fusutan i, ma mi wani yeepi i. Yu á o poi yeepi mi anga a problem fu mi ya, sisa. A ná anga mi kaakiti, ma anga di fu Gadu kaakiti mi o yeepi i. Okei, piimisi fi i. A bun? Wakti wan miniti. Sidon, taigi mi fu saide yu e fii iseefi schuldig. Piimisi fu taki mi pusu ala sama. Ala sama ini mi libi sa e beteken wan sani gi mi. Go doo, go doo. Piimisi tu taki mi mma anga p'pa dede. Go doo, go doo. Go moo dipi. Dipi moo, fa, fa, fa. No, mi a i sisa to. Dus mi e si taki yu e kon bij. Da ini a hii taki, wi abi fu taki go moo dipi. Yu abi bepaalde momenti a ini yu libi. San dati e piisii gi? San mi e piisii gi? Eeye. Mi e piisii taki Gadu meke mi pasa ala den wataa ya so. Èn mi e piisii fu abi bepaalde mati a ini mi libi. Èn mi á sabi efu mi taigi yu wan dei. Ma mi e piisii fu abi yu a ini mi libi tu. Nesto. Mi breiti anga yu te. Mi o tyai yu go na wan peesi. Echt, yu sabi on langa mi anga yu á go koi? Kon u go na wan peesi tide. Yu kaba ye. Kaba. Ne a mi o tyai yu go na wan peesi pe mi á go wan dei. U be e mesi ini a beli fu mma anga p'pa. A beli de be druk. Mi be angri fu si yu na ape, ma mi á si yu. Èn sensi a dei de mi bigin e biibi a ini lobi. Ma yu niet. Yu a wan bun sama. Meke mi taigi yu wan sani. Yu sabi san e meke mi e piisii? A fu di wan uman booko yu ati. Boi, fu saide yu e taki sowan sani? A sani de o meke yu biibi a ini lobi. Èn dati, Nesto, a wan moi sani. Oké, dus yu wani taigi mi taki den sani di mi pasa ape, a be fu meke mi kon moo taanga. A pasa anga yu fu yu be kan leli wan les a ini. Oké, ala sama, un teke un peesi. Oké, un du snel, un e go a ini mi yuu. Oké, ete wan leisi. Bruismeisje, Batsman, un teke un peesi. Un go a un peesi baka, un de ete wan laatste leisi. A frow ya e weli sama ede anga a faya san ya. Hii dei a e bali links, rechts, links, rechts. Pii tifi, mi denki un sabi en kaa. Ei, G-boy. Rasha. Ofa? Yu be suku wan taa Batsman? Piimisi ye, Rasha. Dus na a man na a Batsman now. Oké, un e go a ini mi yuu. Un du esi-esi, un du esi-esi. Bruismeisje anga Batsman, un kon. Na luku mi ye. Oké, da un e kon, da un e kon. Un wakti even, baka te den taawan go, dan pas un e kon. Eye, teke en moo slow, slow. Eye, da yu e lafu. Lafu. Eye, da un e go. Luku ya, Ilani, piimisi fu ala sani di be pasa ye. Nesto, yu no abi fu booko yu ede anga a sani de. Oké, piimisi fu u. Un tu man ya, un gi un toli a osu, un á kon gei ya so. Un yee, ya so wan tu. Oké, da yu abi fu focus. Focus, focus, focus. Oké, un focus. A mi e sembe de. Mi seefi á sabi ye, a seni fa teki en tyai kon ya so. Break! Ah, ofa vriendje, i de a libi? Au! Mi verdien en ya. Piimisi fi i. Yu e vertraag, yu e vertraag. Oh, oké. Mi wani meki ala sama sabi. Toow a wan spesrutu sani. A taanga fu du te. Son leisi a e kostu kee, tyali, atiboon. Son leisi a e poti yu a ini takuu denki, pe yu á e wani yee ná wan sama taki. Èn disi na a dei san yu mu taampu taanga te den storm e kon. Oké, so den sama ya, un stop anga a sani ya, na a dede osu un de. O yee? Pastor, seeka sani. Come on, come on, come on, come on. Hey. Hey. So, i gi mi paadon fu a dei kaa? Mi nái gi sama paadon. Da san mi mu du fu mi kan feni en, taigi mi. Kande yu kan start anga a fasi yu e mi baala. Nesto, mi be taigi yu, mi a fayaman. Ya man, Rasha, power yere. A ná tide yali wi e begi Gadu gi a, i pisi ne en e poti en na a tafa tapu. I tyobo ye, a sani de a wan tyobo sani. A koosi fi i ná o fiti i. Efu yu e diingi fuu. A ini a nen fu Yesus Kristus, mi e blesi a toow ya so. Meki a blesi fu Gadu de a u tapu. Èn meki a freide fu Gadu resi a u tapu. Oké, Lani, seeka sani bia. Oké, folku fu Gadu, un luku ya, Elani anga Jennifer. Furu sama lobi fu taki abaa perfekte toow. Ma yu nái yere den taki vaak abaa perfekte lobi. Èn na abaa a toli de mi e taki tide. Bika efu mi mus denki terug na den yali di pasa, 20 yali geleden. Eeye, Elani anga Shenifa relatie. Wan pikin boi fu 10 yali. Nownow a boi a na pikin boi moo. Anga wan moi prinses. Den kon lobi denseefi. Mi lobi a koppel ya, mi á mu koli yu. Noiti a man gi a baa. Èn mi kan teke wan voorbeeld na a man ya tu. Ai lei, ai lei. Wan bun mati fu mi taigi mi taki noti á belangrijk a ini a libi ya moo enke a sani di i lobi. A ini a fasi ya, a sama di i lobi. A Beibel e taigi u taki ná wan libisama a ini a goontapu ya perfect. Ma son sama e abi sama di perfect gi en. Èn biibi mi, Elani anga Shenifa, ala den tu a mi beste mati. Fa mi mu taki en? Wi a mi famii. Èn mi e biibi taki a dei fu tamaa o de wan moo piizii dei gi u, anga moo lafu, taki ala u ya kan piizii anga u tu. Mi e piizii taki ala u ya de na a toow fu u. Ala sama, u opo den gasi fu u. Gi Elani anga Shenifa, a perfecte koppel. Perfecte koppel. A sisa de anga yu mi e taki, saide meke yu mi e daai yu fesi? A boi ya poti a heri pisi. Mi denki mi e teke wan fotoshoot te. Fika sama ye, i bansa ede. I denki a so a shoot e shoot? Wan leisi na a bia. Wan leisi na a bia. Mi e begi, mi e begi. Luku san Nesto e du. A no wan idea anga den du fu en. Mi lobi a peesi ya so ye. Mi lobi den foto. Vooral den wan ape. Den moi fu tu. Yu abi leti, a peesi ya na a moo moi peesi di mi sabi. Hei, hei, ya to. Eeye, Nesto. Eeye to, Rasha. Fa i wei fresi tide so? Trouwens, i sabi mi p'pa ben owruman. Gaantangi fu u fu di u kon ye. Dape u o nyan tide neti. U ben kan go nyan wan peesi ye. Ma mi á denki tide na a juiste dei. Gadu bun. Ini wan yuu. Ee, a so a de. Ee, Rasha, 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 luku. A man dya King Bless, a mi anga en e tan anda. Ná du enke yu á sabi a man. San, yu o go miti a man? Mi e kon dadelijk ede, bia. Gaantangi fu u ete wan leisi. G-boy. Ee, san e pasa, mi baala? Ya man, i skori wan hei sani. Ya man, thanks ye. Mi be denki i be o kon na a toow fu a mati fu mi. Mi yee a toli ye man, ma a ten di mi yee a toli, mi á poi seeka moo fu mi kon moo man. Ma mi wani gi i gaantangi fu a hii gi family gi en san i tyai en go miti na ape fu seti a toli. A sani de a wan bun sani i du gi mi de, bia, mi á mu koli i. Piimisi fu ala den sani di be pasa a dei na ape. A toli seeka, general. San a man ya e taki, ala sani sete, bia. Nownow mi de anga Gadu. Dape den man fi i de? Ya man, den man de go na a se ape. Eeye, Pafion anga Bugi, bia. Mi e si taki a hii team kon baka. Eeye to, Nesto. Mi si taki i lusu ini a model. Ma wan man leki yu no man lusu. A no so, King Bless? Mi e folo taki yu e si den dei ya so. San, a wan moi uman de ape? Ma ala sani e go bun yere. A omen bunbun sani e waka e miti u den dei ya. A omen plei u e feni den dei ya so. Kapun, tyai a moni kon. Okei, opo en. Eeye, a leti enke fa mi be taigi i yesi. U á sabi san u mu du fu u mu fende wan man enke yu a ini a gen baka. Ma no wan man mu kon koli i ye. Sembe a taki o ganya mi basi, mi taampu taanga. A langa yu á du en. Ma i sabi san? I kan oli a moni ya. Dati na wan pikin sani san mi sa du gi i. Gado blesi i. Teke en koli, mi baala. Lobi basi. Wi o miti a ini a moo ten. Tan baaka. Mi á sabi san mi o du anga so fuu moni. Gaantangi fi i. Mi á be denki taki mi anga yu be o miti baka. Ik ben niet beter dan jou. Ik denk niet dat je beter dan mij bent. We maken allemaal fouten, we hebben allemaal genade. Mi piisii fu miti i. Mi seefi tu. I boi na paki. I seefi tu. A peesi ya moi ye, Nesto. Mi e piisii taki i lobi en. Mi á poi biibi. Luku, mi á begi i tan ete fu a camera. O, yu e gebruik en? Eeye. A bun. Da fa i fende a peesi? Apaiti. Èn a moi. Da fa i du kon ya so? A mi man taigi mi en tide. A be kon ya, ne a taigi mi abaa a moi peesi ya so. Ne mi suku en baka, ne mi kon si taki a yu abi en. Dati bun ye. Gi mi paadon fu a fasi fa mi libi anga yu, Nesto. Mi seefi tu. Ma mi á sabi fa mi mu taigi i fi i fusutan mi. Felis, a á de fanowdu fi i kon taki den taki ya nownow. Luku ya, altijd mi be abi anga i fu toow. Èn a man di mi de anga en, mi be de anga en sensi di mi be de a sikoo. Ma mi á be de zeker fu a hii toow sani ete. Èn mi taki mi o puubei wan sani luku anga yu. Gaantangi fu di i be de opo gi en. Mi á be wani a pasa so. Piimisi fu di mi du so anga i. Luku ya, a be de fanowdu. Luku ya, fu a fosi leisi sensi te di den sama fu mi dede, mi fii wan sani. A be de enke wan lesi mi be leli. So kan abi fii gi taawan. Noiti mi be o kenki efu a ná be yu. Mi o kon gwe, Nesto. Een hand om te helpen, daarmee pleeg ik je misdaad. We hebben het mis vaak, willen de beste voorspelen. En de fouten van de ander gaan doorspelen. Maar daarom kies ik voor liefde boven oordelen. En daarom kies ik voor principes boven oordelen. Zelfs niet perfect, nee. Kom uit de afgrond, heb ik een band met de stof. Voel me als een mat soms, voel me zo laf soms. Zegt de man met geld en de stoere jongen. Maar weet je hoe dat komt? Van misschien liefde en rijkdom komt gerust. Aliki ya, mi de a Yu Prisiri restaurant a Kastil ya so. Eeye, a Sunny Point ya so te a bakasei. Eeye, mi o gwe wakti ya, bun. Ciao. A sama san ben bestel ijscream anga rozijn. Luku en ya. Piimisi fi i, mi á denki a wan ya so a di fu yu. Sensi ten i bestel ijscream anga rozijn na ini? Even. O, wakti. Nesto. Onisa, a mati fu Shenifa? Eeye. Ya man. Mi piisii fu miti i, fa e go anga Shenifa? Ai meki en bun. Eeye, ai go bun anga en. Yu á be kon na a toow fu den no? Mi á be de a Saanan to, mi be de uitlanden. A hati mi fa mi á kon ye, fa a be de? We, enke best man da a be bun gi mi ye, mi á mu koli i. Hei, yu o diingi wan sani anga mi? A ná a toowi. Kon, kon u sidon no. Ma meke mi akisi i, pe i be e go so? O, mi be go a Dubai. Dubai? I nái lon moo no? Mi? Eeye. Yu dati fika en tu to? Mi dati mi fika a sani de na a tide yali. Langa libi. Mi piisii fu miti i. A piisii fu sidon so anga i e diingi wan sani. O fa anga en? San? A lafu fi i to. Eeye, a yu na a juiste sama gi mi. tu meki a lobi fu tan gro. Hey. Bika sani a switi so, enke te yu de a mi sei. Sani a lekker moso, enke te yu de a mi sei. Mi odi, sani a switi so, enke te yu de a mi sei. Sani a lekker moso, enke te yu de a mi sei.